Иштта. Хаза дамаш ду кхузахь чӀогӀа. Мел хаза Ӏаш бу ала. Норвегия вай аш? Милаш ву. Йо, меттиг. Кёнигстан, Мэнстен, да. Ола, мел хаза Ӏаш бу, шен мел атта Ӏаш бу кху нах. ХӀун ду цига ма? Мила вай? Принц Оскар. Да? Принц хилла кхуза хилли? Хилла с этого красивого места я много раз смотрел в Нарнию. Да? Принц мила? Я много раз сидел на этом красивом месте, да? А, мела. Вид, вид, учи, учи, учи. Мела. Хар. ТӀехь буц юьйцу, мама? Ю, ю. ТӀехь буц йолуш цӀенош ду кхузахь. Тхов тӀехь буц йолуш. Нела, Махьмад, хаза меттиг ю кхин. Хастам Аллахьан бу. Алхьамдулиллах. Мел паргӀат, мел шайна атта Ӏахар нах, мел хаза Ӏаш бу хӀора. Ох, ванна. Через 100 метров вы достигнете пункта назначения. Вы достигли пункта назначения.